तो पिनी निलितुम लद्दाख कोरकांथी APHLC song pen nilitum press meet ke hang abang ke lalo isi neng du kalam nilitum sepak lang ang tung kala puhen lo nilitum koorkanthi arat tum nilitum kidure nilitum do pik an lo nilitum celang dam pulo tante cijun so me chithrak me an pini arni setame development pu asorkar tum pini arni anta nilitum phan nang lang le kuna to development ne nilitum koorkanthi war long nilitum pini anta thek dam long le lang nilitum Ladakh koorkanthi hawar ke nilitum kisung ke akele anlo nilitum ke kisung bang ke ase langdam lo pulo tante nilitum langlok so hawar pen Ladakh up to dong mukak hawar anilitum piniarni mesen atuar nilitum celeng long lelang lason thak se langlok so pen samilang so atuar long haladak nengkan therok an nei marke semar non po anta nilitum mesen atuar long lelang lapente nilitum borpung Ladakh langlok so pen borpung an ka celeng ji atuar phan bate haladak dolong anta pini anta semar pipelang tante nilitum koorkanthi develop pik lo Ladakh lapen dothulang nilitum malong lason thak se Ladakh sabilang so pen jenglong an kesemar labang so atuar ke election hura phan chodluma nilitum labang ke nilitum neng duk pik athema nilitum phan koorkanthi hawar phan jongse laso development asorkar tum jongse ahok pet development phan pu tangte kupiar ni pini la nilitum atuar bang semar thek theden lo labang ke nilitum neng duk pik lo athe nilitum la nengkan setame kisu kiun ipendang lok nilitum kisung na pini arni la sonda thakse ke semar tang atuar long setame nilitum pini arni akime nilitum dong long le non het jong ka semar dong mukak pen Ladakh dana hat de la so atuar long setame kilometer krehini bak humoi do la so long setame pini arni nilitum dong long le athe sangti abang la kapothai dolo la pente sangti kapothai awet abang abisi lo anpara ke hala atuar abang sob ru lablo la so sangti ke supply tu komane abang phutum pusatame la tuar abang ke nilitum phan nang se mar pinang ji athe public atum ke sung do pik lo non komane akeso ke pon lo pulote tong sikot pen hospital leone komane akeso tum dolo pulotangte la hospital kele damji phan ke hala tuar ching thang lok la pusonta dolo nilitum malong la se nilitum neng do pik la pente nilitum tong sikot pen nang litum hana chupha ge la hen lo son pli son phan bagan nalam nilitum ga ningi ji phasi nang litum phan phapon lo asi nang litum phan me akiro pilo si number 1 bang ke nilitum da koorkanthi homosti tarik ungkoi rasir ke 29 10 months 2022 laslo arni nilitum koorkanthi along women wing nilitum risaful biponji number 1 lo number 2 bang ke non keja ponbom asorkar tum han ipithini ipudunji ninghang athige ilitum aman peng ke thenai ki hai horen sing be alang li je kathar phan soitan putapulo incham putapulo si non ne alang li phan pudun gang tuma le hen lo je kathar sar phan le nang li incham soitan pu sita nang li rad phan ka chi chak do mp ki hai lote hemprek ke ningje dun vek po pen wan vek po nang li ka chi chak sinon hemprek wan jima wan we ma ke non ningkan siweli la ningkan siang bong nang le hemprek alam parliament long nang ni chedan dun dema la hello rada tum nang ni phanang nang kelang bange par bange number 3 bang le hello non la re-election palam si ilitum la anakilu ke kalilu kado eta ke thekeri side lo la si ilitum karbeng long farman ake hai tuliram rong hangsita doctor ilitum phan ke kapenong binong lo 6 schedule a constitution pensi la ke tribal area pu la bang so tribal area long a phan bang ke panchayat ke
election panchayat system ben ke election conduct pen conduct long le busi constitution 62 long ke tok du tangte long le patang de le ke dam tang MEC jitu la ke panchayat system ben election conduct de nasi non nilitum Guwahati High Court long PIL nitum pilo na penon final verdict ki bijeng deng an dulu lasi panchayat system ke nilitum nangne ladake autonomous system ben se nilitum ke dakon election conduct long nai lasi labang solo nilipu dunyi ninghang KSA poisa kachi jora KSA tumabang ta re-election ning dogde lapen ESDC tumta ala ki hai Daniel Teron da lasan si upos lo lasi alang litum chini ne madak 62 area ke tribal area bosi autonomous system ben si election conduct nangi panchayat system ben gali puchi ne ma lasi tuteli alang litum phani litum pini aferang ke amai long pen la kadok we jitu la re-election nangni pu tum phan ani litum ke condemn lo la penali tum phan chuning ri lo nangli tum la nili tama kemang nili tama dimana long ajar lam theta lam ki nang padudun ri busi pini nili tum lada korkanti homosti pen nali tum han pulo atheke nili tum diman lo ape nili tum non final verdict sta me kelong jip nili tum por dingde lo longda prang po ape nili tum ge EPSLC hayong miong la ben congress le nang hai de sita ESDC le nang hai det sita ba BJP amalang ki hai thut sita nili tumke lada panchayat system aron pen bangke autonomous district council long bangke nili tumke kroipri nili tumke la autonomous system bensi election dolong nanggi ngasi nili tumke ka demand lo la pe nili tum nona phong yongsi la bangso election do kok pulo tangte la re-election pen dang lok ka pe hai mo MP election anta nilitum ke MP anta nilitum korkan thi homosti pen ke pe hai don po pusinale tum athing no theke pherang ke tum athing no sitami lam than do niklo la hello na PHLC song pen nilitum press meet ke hang abang ke lalo isi neng du kalam nilitum se paklang ang tung ke la pu hen lo nilitum korkan thi ara tum nilitum kidure nilitum do pik an lo nilitum alo celang dam pulo tangte chijung so me chithrak me an pini arni seta me development pu sarkar tum pini arni anta nilitum phan nang lang le kunat ta development ne nilitum korkan thi war long nilitum pini anta thekdam long le lang nilitum ladak korkan thi hawar ke nilitum kisung ke akele anlo nilitum ke kisung bang ke ase langdam lo pulo tangte nilitum langlok so hawar pen ladak up to dong mukak hawar anilitum piniarni mesen atuar nilitum celeng long lelang lason thak se langlok so pen samilang so atuar long haladak nengkan therok an nei mak kesemar non pu anta nilitum mesen atuar long lelang lapente nilitum borpung ladak langlok so pen borpung an ka celeng ji atuar phan mate haladak dolong anta pini anta semar pipelang tangte nilitum korkan thi develop pik lo malada lapen dotulang nilitum malong lason thak se ladak sabilang so pen jenglong an kesemar labang so atuar ke election hura phanchot luma nilitum labang ke nilitum neng dupik athema nilitum phan korkan thi hawar phan jongse laso development sarkar tum jongse ahok pet development phan pu tangte kupiar ni pini la nilitum atuar bang semar thek theder lo labang ke nilitum neng dupik lo athe nilitum la nengkan setami kisu kiun ipendang lok nilitum kisung na pini arni la sondak thakse ke semar tang atuar dong setami nilitum pini arni akime nilitum dong le non het jong ka semar denai hat di la laso atuar dong setami kilometer krehini bak humoy do la solong setami pini arni nilitum dong le athe sangti abang la kapothai dolo la pente sangti kapothai awet abang abc lo anpara ke hala atuar bang sob ru lablo la se la so sangti ke supply tu komane abang phu tu positame la tuar bang ke nili tu maphan nang se mar pinang ji athe public tu ma ke sung do pik lo non